Bu videoda Enya'nın kendi ses modları olan karbon fiber gitarını inceliyoruz. Kutusundan neler çıktığına bakalım. Ses kartına bağlayabilmemiz için bir jack kablosu, yedek Dadario marka tel, bir gitar askılığı, bir müzik uygulaması için VIP üyelik kartı, şarj edebilmemiz için bir USB kablo, hoş ve kaliteli bir temizlik bezi, son olarak sap ayarı için bir alyan çıkıyor. Gitarın kendisi çok hafif. Tek gözlü, malzeme kalitesi iyi olan bir çantayla birlikte bize ulaşıyor. Şimdi ise gitarı çantasından çıkarıyoruz. Öncelikle gitarın malzeme kalitesi gerçekten beklentimin üzerinde çıktı. Hafif plastik bir gitar hissi kesinlikle vermiyor. Tüm kasası tek bir parça karbon fiberden oluşuyor. Klavyesi çok rahat. Küçük de bir gitar olduğu için tutması kolay ve rahatça otururken bile çalınabiliyor. Normal bir akustik gitar yerine bu gitarı almak, masaüstü bir bilgisayar yerine bir laptop almak gibi. Ayrıca gitarın kendi ses sistemi ve efektleri var. Ama öncelikle kendi sesine bir bakalım.
Sonuç olarak ben gitarı çok beğendim. Her defasında birbirine benzeyen gitarlardan birini almak yerine böyle farklı bir gitar almak eğlenceli olabilir diye düşünüyorum. Umarım gitarı gerektiği gibi size tanıtabilmişimdir. Eğer bu gitarı almayı veya incelemeyi düşünüyorsanız linki açıklama kısmında.